Ma non mi sono arrivati a Firenze, a due zi Andò È nata la volta a Firenze, nata la volta a Zia Andò e poi non parte mai Che sta succedendo? Se ti sto dicendo che parte, parte, no? E poi non... Ma non vado, non ce la faccio più, cioè... Quello che è stato è stato, basta, ricominci da tre Da zero Da zero? Ricominci da zero? Ma signor, ricominci da... Cioè, tre cose mi sono riusciti nella vita per che ha già perduto pure questo? Che ha già ricominciato da zero, da tre Ma non vado, non ce la faccio più Gaeta Chi parte, sa da che cosa fugge, ma non sa che cosa cerca Cioè, com'è questa cosa? Chi parte? Sa da che cosa fugge, ma non sa che cosa cerca Ma c'è... bello, lo so L'hai fatto tu? Ma se pare sceme tu, eh, invece... Ma vabbè... Senti... Ma come mai sei venuto a chiedere a Napoli? Ma sai... Cioè, in fondo, in fondo... Cioè, chi parte, sa da che cosa fugge Ma non sa che cosa cerca Ma che fai? Parli con le frasi degli altri? Che... Che... eh... Conoci a Lello tu? E chi è Lello? C'è Lello so tanto, eh Pillulà... Bassini... Sono poco... C'è la frase che ha detto? È di Montegna È di Montegna È di Montegna No, no, è... Niente E Lello che è? No, niente, niente Cioè, l'ho sbagliato, ho detto una... È di Montegna Ma la fece? Scusa Com'è? L'ho fatto la... La... Chi parte sa da che cosa fugge, ma non sa che cosa cerca L'hai fatto tu, eh? L'hai fatto fa che la figura di merda mi hai fatto fa... Di Nello